chohang pamelo arnisi meta alangliphan choningrilo, halabangso along abangke dak party song dhorom alam ave. Kechok kechok chelang Karbi, hijan angbong hem isi angbong chepakeng sinang. Hem isi angbong chepakeng dera philo pulote hem bang hem pechingki nang. Ilitum ahem bang pulote komat abang Garo, Dimasa, Tiwa pen Inglongso do-an ke ilitum ahem bang saiselo. Ta ilitum ahempi, ilitum ahemtun, ilitum aphrangsi chepakeng sinang. Ta ilitum ahemtun sumi korte bang throk-pet, korte bang phli bang throk korte ilitum ta anuttin pasang chongkrai, anuttin kachepai, anuttin irkrong kedam. Lasi, likhe arbung kachekrong do, anthe inthe ranon, sengsi do-un-e khangjang anuttin ekrong, hemar ipo kachekrong khei longri chepadorong, rat akhi serup pen larong chojak meme ong, chojak meme ong, ta chojak un-e non. Hemar ipo kachekrong ilitum, ilitum khei ai mo arbung arbung nang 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 anuttin ekrong kedam. Rat komat ma kata rat bang ehi. Komat itum pupo. Latum ke song meji ke lo pu song ta amen ta irke tetlo. Komat itum pupo, lake bang party si ke ko le party ta kalilo. Pini ke ke pirthe jat ta chipurang lo komat ke klem ke lang jening ahang atum an le si katai pen chetong nang pusi pu sampai kalang ka. Jok, nelitum ke tribal, nelitum ke Karbi kali pu atum lo, komat ladak council kata nelitum ta monit kekhang, monit kapasiksak, tangka maha pen monit aphan kepai, nangthak pen nangkethek ke hapen chenglo, labangso Karbi nangpachinglo, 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 aphan kapenang kachesik dolo. Lasi amun pibang ke ilitum ke bang jilang jogging lang. Lasi kopima aphi bilam itum chethan-ik nang. Chethan-ik nang, lapen pini labangso amei along itum Chief Minister lapen Governor aphan isi memorandum itum piji. Governor lapen memorandum isi piji aphi pini council atum pini longchak nangpilo ma klem lo mata pini aja klem bilang ta ilitum kachini lake Karbi atum amek hini pen, labangso aron rep pen kedo atum aphan emek hini pen kathale pejale tik, hem kiru hem keto asi adi longle tik aja prik nangji itum. Lapen anpar anpar Karbi atum kachesong ke kachesong padu lo nangtum tongpi labangso akachesong lo sinang kethak tanglo pulotangte ilitum ke kivir binong lo. Labangso aso ilitum ajakong najong si un-e pulotangte Hemprek kehang ke helopik alam lo nangtum. Lasi akisung dopik, itum chethan-ik nang, chingki nang, kelang songja pu dopik ni, aku, angdeng angdeng songja, anuttin atum songja saisilo. Rat alam thina chapjik nang, komat alam pusi kopi aklong si alam thama, kopi apiti kan si klem ponji ba, hala mana itum dak pini itum chethan chingki si amei mang dopik nang. Lasi bang ni tadi chori lo, isi rong tu sui, bo ibo nang lapu, lun nang, nang lun pitha pusi alam so lun nang nang pati ko. Ale chori lo nang, karon chetong phi nang, bang so si. Lapen abang thum komane po phurun pi, po pi phurun dun nang komane jongsi lapu Karbi alun nang si lun ki mene kachesik do bole bang tame. Lasi laso bang ho, apor bang, koliko komane jongsi itum alun kevangji itum do pulotangte, itum dak chatai nang pen. Lun nang itum pajai tame. Sorry. Mei chingki aphrang, neli mutha telun lo, neli pensi bothon apar chibon thupo.